Nyob zoo txhua leej txhua tus na, kuv coj peb rov qab los kawm ib tsob tshuaj dua thiab. Tsob no mas peb hu ua txiv quav nploos no na, mab quav nploos. Nej saib cov saum no na, nws yog mab quav nploos. Cov no yog cov yam soob na, yam loj ces cov yam uas txiv txiv yau yau liab liab noj muaj ntsis iab iab ntawd. Tau yam loj no yam zoo thiab. Ces yog ntawd peb nej saib zoo zoo cov nplooj hu tau tias mab quav nploos leej twg thiaj paub. Tsob no yog hais tias koj tus kheej mob ib yam li mob yaig qawj qhov txhab muaj pob txha na, koj de cov nplooj no coj tsoo qhawv. Kuv de cov nplooj coj tsoo qhawv mas thaum kuv poj niam nws mob nws tus pob txha hauv txhais ko taw tuaj, yus muab tshuaj yam twg pleev tsis zoo kiag. Thaum no muaj kuv tsis nco qab, kuv mus puag pem laj kuv mus de tau ib teg los qhawv tag nws txhais ko taw zoo lawm. Cov no yog cov neeg mob pob txha no tias ib yam li thaum ntej tej laus saib tsis zoo, luag txuj loom muaj pob txha na es mob yaig tej lub luaj ntiv tes kua yig ntsuav ntawd. Koj coj tsoo qhawv mas koj qhawv zoo zoo na, koj txhob ua luv na. Tsoo kiag kiag coj xwb so so qhawv kiag xwb. Koj qhawv tag ces koj muab, yog tsis tawm xam tawm ces koj muab coj ntsaws zoo zoo cia na, coj zwm zoo zoo cia. Ho yog mob pob txha tsis yaig li kuv hais los zoo heev na. Tsob no los kuv qhawv dua lawm zoo heev. Kuv ho muab puag pem laj peeb kiag los tsuas los na. Tsob no mab quav nploos no, ces tham li ntawd nej yeej paub lawm. Nej muab coj qhawv tag tsis zoo no ces yog nej mob pob txha ces nej mus de tsob luam laws xyaw dev ntawd coj los qhawv na. Tsob luam laws nkaj zuam na, coj qhawv mas zoo thiab os. Tsob luam laws ntawm kuv hais ntawd mas zoo ua tshuaj mob ntxhia heev na, yog leej twg raug mob ntxhia, ntxhia nkaus ntxhia nkaus siab tsis paub ntsoov leej twg ua siab phem rau yus mas koj muab cov ntawd coj rhaub haus mas dab txawm yeej tuaj tsis tau na. Peb tsev neeg puav leej cawm tau tsob luam laws nkaj zuam ntawd. Qhia ntawd rau txhua leej txhua tus. Thaum nej saib tag ces nej nrog kuv đăng ký rau thiab. Kuv tso tej yam tshiab tshiab nej thiaj pom. Kuv los qhia ib zaj ntawm uas koj ntxhia ntxhia es tsis yog khawv koob na. Cov ntawd mas ua tau zoo heev thiab. Saib tshooj no tag peb rov qab saib tshooj saud kuv mam qhia qhov ntawd mas koj ntxhia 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 nkaus hauv siab tej, koj ua mas zoo hlo ntag. Zoo hlo ib pliag tsis los pem ib pliag tsis los nrad na. Cov no mas kuv paub kuv tus kheej thiab kuv txiv qhia xwb na. Ces kuv tsis tau qhia leej twg, kuv muab qhia rau qhov no peb kawm. Yog ntawd nyob zoo txhua txhua tus na.